Bon bini na e ultimo episodio di Aruba Dushi Tera y den e ultimo episodio aki nos ta bay den tur detaye di nos bandera. Haya sa mas di con a yega na e diseño di nos bandera y e nificacion di e simbolonan. Tambe e nificacion di e colornan di nos bandera den Buchi style. Kòrá, mi kolor faborito. Ku ta rindi homenahe na e sanger indjan. Pero promé, un di e banderanan ku a wòrdu lantá na 1976 den Wilhelmina Stadion. Nos himno Aruba Dushi Tera nos ta kanta ku hopi orguyo ora nos hisa nos bunita bandera. Pa por a yega na nos bandera ofisial, Gobierno di Aruba a instala un comision di bandera na aña 1976. E comision a anuncia na pueblo di Aruba cu lo tin un concurso di diseño di nos bandera. Pueblo a duna contesta riba e yamada aki y e comision a ricibi un total di 693 diseño. Y despues di a acerca expertonan na e Flag Research Institute of Boston, a yega na e diseño final di nos bandera. E bandera aki ta bandera original ku a bula den Wilhelmina Stadion na aña 1976. E ta un di e diesochonan i si wak bon riba dje e ta un bandera ku ta bon wardá i bon kuidá i esei ta danki ku na 2006 Nelson Oduber a traspas'é pa archivo. Komo ku despues ku nan a bah'é e anochi ei el a wòrdu wardá den kasha i den skur. El a mantené su koló, ku te ainda e ta e punto di referensia pa tur nos banderanan di Aruba. E bandera di nos dushi Aruba ta nos símbolo di identidat i meskos ku nos himno, nos tur ta hopi orguyoso di dje. Esaki ta Siana Tromp. Un scout ku ta preparando ku hopi dedikashon pa nos Dia Nashonal. I manera tur aña i meskos ku hopi di nos, ku hopi orguyo. Orguyoso di nos hendenan. Orguyoso di nos isla. Orguyoso di nos bandera ku su strea di kuatro punta, su dos liñanan i su kolornan impaktante. Na ki aña a hisa e bandera ofisialmente pa promé biaha? A. 1966 B. 1986 C. 1976 Blou, gel, kòrá i blanku. E kolornan di nos bandera, pero promé ku nos bai na e nifikashon di e kolornan, nos ta bai na e nifikashon di e strea i e dos strepinan gel. Sí. Siana, hopi aña den scout. Kuantu aña? Diesinko aña. Diesinko aña. E persona adekuá pa duna nos un splikashon di e strea i e dos strepinan. Sí. Wel, manera Levi a bisa, nos tin e dos strepi, nos tin e strea. E dos strepinan aki. E ta representa independencia y na mesun momento e ta representa union tambe. Awor pa bai riba e estrella, manera e por wak, e estrella tin cuater punta, e tin cuater diferente punta. E puntanan aki ta direccion di kompas. Awor ainda e ta representa tambe tur e caminda cu hendenan a bin. Hendenan cu a bin biba djafó, cu a bin Aruba, e ta representa esey tambe. Awor como scout y tur hende Bo ta suppose di sa esakinan, e ta importante pa bo sa pasobra era ei bo sa ku bo ta bai den direkshon robes. Bo ta keda den bon direkshon. Importante pa tur hende sa. Tur hende mester sa esei. Tur hende mester sa esei. Si. Ok, tremendo splikashon. Si. Un dia importante tambe aserkando, diesocho di mart. Mi a wak Siana bai ku e bandera un biaha, karga e bandera. Si, bai ku bandera un biaha. Si? Si. Un honor. E honor. I aña ke atrobe? No, aña ke nos ku drum band. Nos ku drum band? Si. Algo diferente? Si, algo diferente. Pero un honor tambe. Si, hopi. Pero tur kos ta kla si? Dashi, baret, tur kos ta kla. Tremendo. Éxito. Danki. Taxi. Halt. Mmm. Mooi koki ta sali no. Esaki ta Buchi, kasá di Juanita i tata di Cholita. Buchi Ta patriótiko i hopi orguyoso di nos bandera. Pero Buchi, bo no ta haya ku estrella ta un tiki di mas? Ta loko. Ta orguyoso di nos bandera. I awe Buchi ta bai splika su famia e nifikashon di kada kolor di e bandera di Aruba. Den Buchi style. E ta bon pero e blou so ma keda falta. Ni pensa mes Buchi. Ami tambe ta gusta e color blou di nos bandera pero e auto ta keda blanco. Dikon? Ay no. Kon bo por hinka den bo kabes di bai usa un bleki di pit pa stuit nos No, auto? Anita. Te hoed so mi kier hasi blou, ta ful e auto. Ni e hoed, ni e baku. E color blou di e bandera ta representa e lamá cu ta rondona nos isla. Anto si nos wak e strea, bo por wak ku e tin un rand blanku bunita, ku ta reflehá e santo blanku sin mancha di nos bichnan ekstenso ku ta rondoná nos isla. Tambe e ta simbolisá e puresa di kurason di habitantenan ku ta respetá hustisia, órden i libertat. Pero buchi e strea no ta djis un rand blanku so. Bo falta e kòrá. Exactamente! Kòrá, mi color favorito, cu ta rindi homenahe na e sanger indjan. Pero papi, ami ègt no ta kere ku e indjannan tabata hasi e zonido ei. Ok, ok. Pero kòrá ta e sanger indjan ku a wòrdu deramá den Roi Franses ora di bringa pa su libertat. Ok Buchi, Esei ta korekto, pero no lubidá, e strea kòrá ta simbolisá tambe e kariño inmenso di kada suidadano pa su isla i tambe e ta indiká e kolor di e industria di antaño di Aruba, ku ta palu di Brazil i kochinilla. Miéntras Buchi ta bai roi franses pa sigui papia di indjan, nos ta bai pa e kolor gel ku ta simbolisá e kolor di abundansia. E ta representá vários industria, manera petroleo, oro, aloe i sombré, pa nombra algun. Tambe e ta simbolisá e palo i e matanan di Aruba ku ta floresé gel, manera por ehèmpel kibrahacha, palo di Brazil i aloe. I asina nos a konkluí e último episodio. Den e promé episodionan nos a kubri kada un kuplèt i e refran, i awe nos a ser'é ku nos bunita bandera. Pero promé ku nos sera, Si bo kontesta riba e pregunta tabata C 1976, bo tabatin e kontesta korekto. Si Aruba ta bo kuna òf si e base Aruba bo hogar, sea orguyoso di nos dushi isla Aruba. Sea orguyoso di nos símbolonan nashonal, nos himno i nos bandera.